Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po para sa satong novena to our Mother of Perpetual Health. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. All merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection, and to give us new life. By this you make us your children, to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten the sublime dignity, we have sinned against our brothers and sisters, we have offended you. Merciful Father, forgive us. Repenting sincerely of our sins, we ask your mercy. May we always live as your truly devoted children. Destined to
Novena Prayer. Dear Mother of Perpetual Help, from the cross Jesus gave you to us for our mother. You are the kindness, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son, strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God. You accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that He who shares the cross of Christ will certainly share His resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same. While praying for our own intentions and the intentions of all here present at this novena, we earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the broken-hearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of Perpetual Help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children that they may love, honor, and obey their fathers and mothers to your loving care. We especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility that we may do our part in making our home a haven of peace like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help, Holy Mary. Pray for us. Holy Virgin conceived without sin. Pray for us. Our Mother of Perpetual Help, Pray for us. we sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may be faithful to the promises we made at baptism, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men, Loving Mother, help us. that we be more and more like our divine Lord as you were, Loving Mother, help us. that we may be meek and humble of heart like our Son Jesus, Loving Mother, help us. that we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin, Loving Mother, help us. that we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance, Loving Mother, help us. that we may be aware of God speaking to us in the events of daily life, Loving Mother, help us. that we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation, Loving Mother, help us.
that we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist, Loving Mother, help us. that we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion, Loving Mother, help us. that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christians by our loving concern for others, Loving Mother, help us. that we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us. that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of this world's goods, Loving Mother, help us. that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in a spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Leo, the bishops, and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by our hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. All, Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise.
Please kneel. Thanksgiving prayer. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you, we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well so that through them we may grow in love for Him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of His love to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual health. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in His love. To the most Holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata, pamibi para sa katuninungan sa kinakban. Maheherakon asin maugayon na ama, dai ka masasabutan in si isay man na nagsasabwag nin iriwal, dai pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa byulensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kaorasaan, byulensya asin kagadanan, rangahan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad, asin katuninungan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninungan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan na ang sa indang mga amonisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo, na makua ang ranga asin kusog kan mga naghihinguwa para sa katuninungan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pag-antabay, siring man na ang lambang saro sa to, magpuon ng God asin dayupot na maglakaw, sa dalan nin tunay na hostisya, pagkaherak asin katuninungan. Kagurangnan, matapos nalugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Sa liwat, Diyos, maray na aga po mga tugang. Isabay ta po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family. Pasasalamat man for the 22nd wedding anniversary of Irving and Lian Obal. Pasasalamat for the birthday of Susan Manlangit, dulot ni Meds. In honor of the solemnity of the Annunciation of the Lord, dulot ni Rosie B. Asupardo, Cantara and family. Pasasalamat man dulot ni Marjorie Arana, Evelyn and Anyano. For board exam for civil engineering, dulot ni J. Mark A. Banyares. For the gift of life and birthday blessings of Jade and Dinah Padero, dulot ni Chakni and Jun. Pasasalamat for birthday of Ria, Zach, and Joy, dulot ni Mr. and Mrs. Mandro Jimenez. Sa espesyal na kagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asupardo, Cantara, and family. For family, friends, and own healing, dulot ni Jenny. For good health, dulot ni Evelyn and Anyano. For healing and fast recovery of Ramilo, dulot ni Beverly, Kadag, and family. Sa kapahingaluan kan mga kalag, para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo, Cantara, and family. Eduardo, dulot kan Mendoza family. Mercedes and Jose, dulot ni Josephine Lee. Lourdes, dulot kan Tamayo and Serrano family. Miguel Sr. and Araceli, dulot kan Lungos family. Jose Ramir, Pio, Felipa, dulot kan Condes family. Belma and Hipolito, dulot kan Boss family. Hipolito, sa kalag ni Hipolito, dulot ni Carlo Madre. Para sa kalag ni Elma, dulot kan Odonio family. Sa liwat, Diyos, maray na aga po mga tugang. Ngunyan sinisilibrar niya to ang solemnidad kan pagbareta kan Anghel ki Santa Maria. Kung sain, ginigirumdum niya to ang pagharubay kan Anghel na si Gabriel ki Santa Maria, na siya ang pinili kan Diyos na maging ina kan sa iyang aki. Sa pagtugot ni Santa Maria, huminilig ang Espiritu Santo, asin nangyari ang misteryo kan pagligtas, ang Diyos na nitawo, siring sato. Banwaning Diyos, matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon.
Madyasin dumulog sa Diyos nin pagkamot, sa iya magsaramba, sa Diyos sa tuyang Ama. Sa ngaran ka nama, asing kanaki, pating ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo ang kagurangnan ta, ang pagkamod kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Good morning sa indogabos, mga tugang. Good morning, Father. Sa tuyong unya na celebrar ang solemnidad kan pamareta kan anghel ki Virgen Maria, nayaon kitang unyan man sa lauganikan panahonin Quaresma na nag-aandam sa napapabot ng God na selebrasyon kan misteryo Paskal ni Kristong kagurangnan ta, ang sa iyang pagsakit, pagkagadanas sinan pagkabuhay liwat sa mga gadan. Dayaday tiyatong pasalamatan ang mahal na Diyos na day nungka kita linilingawan, yaon sa iyang pagkamot, kaya kita magpasalamat, asin mag-umaw sa iya. Panunin pag-umaw, asin pagpasalamat, hagado niya to sa kagurangnan, nakitagabos, bendisyonanin marhay na pagkabuhay, dayali kitang antabayan na makamtan niya to ng gadaan kaligtasan, ilikay sa anong manakatibaadan, asin kahilangan. Kaya tangani kitang maninigo na magdulot kining banal na misa, sa tuyang unya nagirumdumo na sin pagsolsolan, ang sa tuyang mga naginibong mga kasalan, maghagad po kita nin kapatawaran sa Diyos na makakamhan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, tanagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ko kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, mahiraka, kagurangnan, mahiraka, Kristo, mahiraka, Kristo, mahiraka, kagurangnan, mahiraka, kagurangnan, mahiraka. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa nagakatuninungan, sa mga taong marahayan buot. Inumaw mi ka, rinurokyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli kang dakula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos sa deng langit nun, Diyos Ama makakaman, kagurangnan naging bugtong Yesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Cordero ka Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, kaheraki kami.
Ika na nagpapara kan mga kasalangkan kinaban. Ako ang sa mong pagkimaherak. Ika na nagtutukaw sa to kang nama, kahiraki kami. Tay kasanan banal, ikasanan kagurangnan, ikasanan urog kahalangkaw. Jesu Cristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagbuot naan sa imong tataramon, mag-ako kan tunay na laman anin tawo, sa pupuna ni Virhen Maria, warasan namimibi kami, na kaming nagpapahayag nin pagtubod naan sa mong paratubos, Diyos asintawo, magkanigon makisumaro sa saiyaman sa ng pagka-Diyos. Huli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo na sa imong aki, na kaibamong nabubuhay a sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An liturhiya kan tataramon. An pagdatong kan aki, magtataon in mga tanda, asinan sa iyang pagdatong, siya nga ngaranan Emmanuel, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagpadara nin mensahe ang kagurangnan ki Ahas. Maghakad kanin tanda sa kagurangnan na sa imong Diyos. Pwedeng ang tanda hali sa irarom kan kinaban kan mga gadan o hali sa kaitaasan nin langit. Nagsimbag si Ahas. Day ako mahagad nin tanda. Habuk kong baloon ang kagurangnan. Nagsabi si Isaías, pagdangog kon siring, kapag arakian ni Hading David, dikit pa daw sa saindo ang pagbalokan pagkamatinios nin mga tao, tabinabalo panindo ang pagkamatinios nin sa kong Diyos. Kaya ang kagurangnan mismo ang matao sa indo nin tanda, may sarong daraga na mangingidam asin mga ngaki nin lalaki, asin aapodon siyang Emmanuel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Uya ako kagurangnan, uya sa pagutob kan sa imong kabutan. Uya ako kagurangnan, uya sa pagutob kan sa imong kabutan. Dangan ako nagsabi, uya ako, mga katukloan mo para sa ko na susurat sa libro. O Diyos ko, naugma ako sa pagutob kan kabutan mo, an sa imong tugon rinimpos ko sa sakuyang puso. Uya ako kagurangnan, uya sa pagutob kan sa imong kabutan. O Diyos ko, naugma ako sa pagutob kan kabutan mo, an sa imong tugon rinimpos ko sa sakuyang puso. Kagurangnan, sa katiripunan kan sa imong banwaan, ipinahayag ko ang marahay na bareta nin kaligtasan. Aramong dai ako mauntog sa pagrukyaw kaiyan. Uya ako kagurangnan, uya sa pagutob kan sa imong kabutan. Ang bareta nin kaligtasan dai ko tinago para sa sako lamang. Ibinarita ko ang sa imong pagkamaimbod asin kaligtasan. Dai ko tinago sa katiripunan ang danay mong pagkamot asin pagkamaimbod. Uya ako kagurangnan, uya sa pagutob kan sa imong kabutan. Hari pagsayumahan sa koan sa imong pagkahera kagurangnan. Ingatan lugod ako kan sa imong pagkamaimbod asin danay na pagkamuot. Uya ako kagurangnan, uya sa pagutob kan sa imong kabutan. Ikaduwang babasahon, si Kristo napadigdi sa daga para sa sarong misyon. Idusay ang buhay para sa kaligtasan kan gabos. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Hulit ang dugo kan turo sa mga kanding, dain nanggad makakapara kan mga kasalan.
Kaya kan si Kristo magdigdi sa kinaban, nagsabi siya sa Diyos, mga sakripisyo sa kaatang, dai mo minamaot, alagad inandam mo ang sarong hawak para sa ko. Dai mo nawilihan ang tinutong na atang, ini ang mga dulot para sa mga kasalan. Kaya nagsabi ako, uya ako o Diyos, tanganing mag-utob kan sa imong kabutan. Siring sa nasusurat dapit sa ko, sa libro kan kagurangnan. Inot nagsabi si Kristo, habo ka asin dai mo ikinakaugma ang mga sakripisyo sa mga dulot o ang mga sakripisyo idinulot susog sa katugunan. Dangan nagsabi siya, uya o Diyos, tanganing mag-utob kan sa imong kabutan. Kaya hinali nin Diyos ang gabos na daan na atang, saka isinalihid ang atang ni Kristo. Huli kan kabutan iyan, nalinigan kita kan sa tung mga kasalan, kan idulot ni Kristo ang sa diri niyang hawak, makasarong bisis para sa gabos na panahon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Kirarayawitas ako, tataramunin buhay. Girarahinan yugon ko, tataramunin buhay. Asinin kagayonan, pagtubot pagkamot, magayunon mamisod, tataramunin buhay. Magayunon mamisod, tataramunin buhay. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan marhay na bareta, sosog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan ikanom ng bulan, kan pagbados ni Isabel, ang anghel na si Gabriel sinugo nin Diyos sa sarong banwaan nin Galilea, na ang ngaran Nazaret, sa sarong birhen na ikinasal ki Jose, nagikan sa kapag-arakian ni David. Asin ang ngaran kan birhen, Maria. Nagdulog ki Maria ang anghel, dangan nagsabi, an katuninungan mapasa imo, paladan na babae, an kagurangnan yaon sa imo. Natikbahan si Maria, kan mga tataramo na ini, asin pinag-isip-isip niya kung ano ang kahulugan kayan. Kaya sinabihan siya kan anghel, day ka matakot Maria, hulita nawiwilihan ka nin Diyos, mangingidam ka, asin mangangaki nin lalaki, Jesus ang ingangaran mo sa iya. Magiging dakula siya sa kaaapodo na aki kan kahuralang kawing Diyos. Itatao sa iya nin kagurangnan na Diyos ang trono ni David na sa iyang ginikanan. Maghahadi siya sa kapag-arakian ni Jacob sagkod lamang. An sa iyang kadean, mayo nin katapusan. Paanong mangyayari ini, ta ako sarong birhen, anhapot ni Maria, nagsimbaga ng anghel, mahilig sa imo ang Espiritu Santo, asin lilindungan ka, kan kapangyarihan, kan kahuruhalang kawing Diyos, kaya banal ang ipapangaki mo na aapulon akin ng Diyos. Natatandaan mo ang pinsan mong si Isabel? Pinagsasabi na dai siya mangangaki, alagad nangidam siya maski ngani gurang nanin marhay. Ngunyan, anong nabula na siyang bados, hulita mayo nin imposible sa Diyos. Nagsabi si Maria, uripon ako nin kagurangnan, mangyari lugod sa ko, sosog sa imong tataramon.
dangan binayaan siya kan anghel. An marhay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Mga tugang sa laog kan panahonin Kwaresma, ang satuyang pag-aandam sa napapabot ng God na solemne kan satuyang selebrasyon kan misteryo Paskal ni Kristong kagurangnan ta. Saro kaning sa solemnidad iyo ini ang satuyang sineselebrar ngunyan ang pamareta kan anghel ki Virhen Maria. The Annunciation of the Lord. Kunbaga mga tugang huli kini, tasi ang kagurangnan nagpili ng God na magiging siya ang Theotokos, maging God-bearer, maging ina kan Diyos. Si Maria ang pinili kan Diyos Ama. Huli kayan mga tugang, digdi mahihiling nato ng God sa pagkamot kan mahal na Diyos sa tao, day nung kananggad kinundina ang katawuhan na nalugmok sa kasalan, yaon ipinadara ang sayang bugtong na aking si Yesu Kristo na ini dinara sa sinapupunan nin sarong babae na yaon si Virhen Maria. Kay huli kay ningon yan mga tugang, sinisilebrar niya to ng God ang tunay na pag-ako kan invitation in mahal na Diyos ki Virhen Maria na siya maging ina ni Yesu Kristong kagurangnan ta. Huli kayan mga tugang, siyerto ng God na ang satuyang mahal ni Diyos, yaonan sa iyang pagpadaloy nin biyaya sa satuya gabos digdi sa daga. Yaonan paghiras nin paglaom na makamtanin tao ang kaligtasan. Si Virhen Maria sa iya ng God na pagkatakot, sa iya mga tugang uncertainty na yaonan invitation nin kagurangnan. Ang ginibo ni Virhen Maria, dinanungog na gayo ng God, ang invitasyon, yaon siya nagtiwala sa mahal na Diyos. Kaya mga tugang huli kay ni sa satuyang pagkabuhay mandigdi sa kagurangnan, na yaon ng God, kita gabos, tunay na padangat niya, pirmi kitang iimbitaran man na makamtan niya to ng God, ang biyaya nin katalingkasan sa kasalan, biyaya nin kaligtasan. Kay huli kayan mga tugang, minsan aram niya to, mga imposible na mangyari sa satuya, alagad sa mahal na Diyos, posible ang gabos. Huli kay ni mga tugang, arugo niya itong pirmi si Virhen Maria, enot sa gabos, dayaday ang tunay niya to ng God, na paghimate kan tingog nin Diyos. Day niya to pagdangugon, ang tingog kan invitasyon kan demonyo, na iyon magrarayo sa satuya sa kagurangnan. Kaya sa tuyang mahal na ina, si Virhen Maria, hinimati niyang gayo ng God, ang kagurangnan. Kaya sa iya ng God na maski ngani day nasabutan, ipinagkatiwala niya ang gabos na mangyayari sa iya. Kaya pangduwa naman mga tugang, na dayaday niya tong gigibuhon, yaon ang danay na pagtiwala sa Diyos. Day ang Diyos, mga tugang ng God, cannot be outdone ang sa iyang generosity. Yaon siya pirmi ng God, magtataunin biyaya sa satuya. Kung kaya, tiwalaan niya to ang kagurangnan. Arog ki Virhen Maria, siya mga tugang durodaragita pa sana, pinili na nin Diyos, na yaon siya takot, day sa nin midbid na lalaki, day niya aram kung ano ang mangyayari, baka gapon siya hanggang magadan, huli ta siya magdadara nin aki sa sayang sinapupunan. Mga tugang, ang ginibo ni Virhen Maria, sa invitation nin kagurangnan, yaon tunay ng God, ipinagtiwala niya ang sayang sadiri, asin ang sayang magiging future sa buhay, yaon siya mga tugang, tunay man ang pangtulo, naging obedient sa kabuutan asin plano nin kagurangnan. Kaya mga tugang huli kini, ang satuyan ng God na danay nagigibuhon, arugo na pirmi ang satuyang mahalay na si Virhen Maria, naging tunay na nagdadangog kan tingog nin kagurangnan, nagtitiwala sa gabos na biyaya nin mahal na Diyos, naging obedient sa kabuutan asin plano nin kagurangnan, asin kita gabos, nagkamit kan biyaya nin kaligtasan. Kaya mga tugang huli kay ni, si Virhen Maria, huli kan pamareta kan anghel, digdi an announcement of invitation kay Virhen Maria na maging ina ni Jesu Kristong kagurangnan ta.
Kay ngunya naman mga tugang sa pag-andam niya to, kang napapabot na misteryo Pascual ni Jesucristong kagurangnan ta, na iyon sa iyang pagsakit, pagkagadana sinan paggabuhay liwat sa mga gadan. Mga tugang, day niya to sa yangon an sa tuyan ang na pag-andam, pagpreparar, maadatong kita dapat sa pagsilibrar kan pagkabuhay liwat ni Jesus sa mga gadan. Huli kanikan sa tuyang preparasyon, dayaday niya tong himateon ang mahal na Diyos. Tiwalaan niya to ang kagurangnan. Kadakol siyang gigibuhon na mga yaon karahayan sa satuyang pagkabuhay. Danay kitang maging obedient sa saya. Asin kita magiging karapat-dapat sa pagselebrar kan misteryo Pascual ni Jesus na napadigdi, nagsakit, nagadan, alagad na buhay liwat sa mga gadan. Hagadon niya to mga tugang, sa pamibi as in intersesyon ni Virgen Maria, antabayan kita, nalugodan sa tuyang pag-andam na ini, maging yaon ang pagbunga kan sa tuyang pagsakripisyo, pagpamibi as in man ang pagsunod kan kabutanin kagurangnan, tanganing kita gabos, matipon, mahiling, asin kita hirasanin kaligtasan na yaon sa kahalian ni Jesus. Matindog kita. Sabay-sabay naman niya tungunyon mga tugang na pamibiyon ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos samang makakamhan, kaglalan kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangida muli kan Espiritu Santo, namunda ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, humililig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabangin mga santos, sa pagpatawad kan mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mga tugang, sa maimbod na pagkuyog ni Virgen Maria, ang Diyos na nilaman, na asinakisumaro sa satuya. Ang misteryo kan pagkanitaw kan Diyos, nag-aalok sa tuya, nagmamumuton na Ama, huli kan sa iyang aking nanitawo, narkitaman hirasan nin kaligtasan, asin kita ngunyan sa satuyang pagpamibi, an satuyang sasambiton, kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan, padagos na mamidbidan bilang danay na presensya, asinhawak na Jesucristo sa kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga tawong may marahay na buot, makanood na si Kristo nakisumaro sa lambang saro, sa iyang pagkanitawo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga may inadalan sa siyensya, asin teknolohiya, maghingowang mapauswag ang dignidad, asin kaugmahanin katawohan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga ina na bados, maugmang magsabat sa bagong buhay, siring ki Virgen Maria na nagsabat sa iyang aki, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan mapatawad sa saindang mga kasalan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ama, kan tataramo na nanitawo, dinudulot mi ang samuyang mga kahagadan, mga pamibi, asin mga biyaya na samuyang maawot na makamtan, sa orolaw niya mong paglakbay digdi sa kinaban. Tabangi kami na makamtan niya mo ang buhay na daing kasagkoran, ininahagad mi, hulikan pamibi ni Virgen Maria, na yaon kay Jesucristong kagurangnan ta. Amen. Tukaw tabi.
Mamibi kamo mga tugang, tanganinan sa tuyang atang, maakumalugod kan Diyos na makakamhan. Akon malugod kan kagurangnan na natang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na makakamhan, magkanigong pakiakoa anatang kan sa imong simbahan, tanganing nagmimidbid naan sa iyang mga kapinunan, yaon sa pagkanitawo kan bugtong mong aki, mag-ugma siyang magselebrar sa solemnidad na ini, kan mga misteryo ni Kristo, huli man sa nakikristo na satong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, itaas minas sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Tan Virhen maimbod na nagdangog sa langit no na pamareta, naan pamumundag sa tao unin katawuhan, asin para sa katawuhan, huli kan pagsangkob kan anino kan Espiritu Santo, dinaraniya sa pagkamot sa iyang daing digtang pupunan, tanganing ang katotoohan kan mga panuga sa mga akinin Israel mangyari, asin dai masabing paagi ang paglaom kan mga nasyon na haman. Kaya ang hukbo nin mga angheles nagsasamba kan sa imong kamahalan, nag-uugma sa tubang mo sagkod paman, nag-aarang man kami na ipagbuot mo na makasanong sa sainda ang samuyang mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba, asin sarabay kaming minaarawit ngunyan. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan, husana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, husana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibi kami, pabanalakan lambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa samo, maginhawak asin dugo kan samong kagurangnan si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkwasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinoo sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagwanyaman kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod, ang pagkagadan mo, kagurahan nan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ikamagdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadana sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan,
na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay ibakan sa mong santo papasan na si Leon, asin kan sa mong obispo na si Joel, kan gabos sa mga pade, asin kan banwaan na tinipon mo niya na agan na yaon sa imong atubang. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na kan Diyos, ni San Jose na sa iyong mabiniw na esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kayto pa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigon magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin sa kaibaniya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen, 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 amen. Natugduan kita kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, kaya nangangas kitang magsarabi, Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatungan kahadean mo, mangyarian buot mo sa daganin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa arwal daw, itaw mo sa muyang ngunyam, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalam, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika ang nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin agahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninonganin kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, magpatinarauhan po kita kan tanda nin katuninongan. Kordero kan Diyos. Kakantahon ta po. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos, na nagpapara
kapara kan mga kasalan kan kinabang kaheraki kami Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang tawi kami nin katuninongan. Uya si Yesu Kristo ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan ni kan kinaban. Siya ang ipinangaki ni Virhen Maria. Paladan kita gabos na inimbitaran sa pag-ako kay nin kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdag sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, sinasakong kalag, maumayan. At amanon malugod kita kan hawa kasindugo ni Kristo, sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, pariguna sa samong mga isip ang mga sakramento kan tunay na pagtubod, tanganing nagpapahayag kan pagtubod naan ipinangidam kan Birhen, Diyos asin tawong totoo. Magkanigo kaming makaabot huli kan kapangyarihan kan sa iyang nakakaligtas na pagkabuhay liwat, sa kaugmahan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo gabos kan Dios na makakamhan, kanama asing kan aki pating kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, tapos na puan sa tuyang misa, lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamot ki Kristo. Salamat sa Diyos.